Vous pouvez pas vous en empêcher. Mais vous, vous pourriez faire un effort sachant que je suis dans la voiture. Ce n'est pas comme si c'était tous les jours. L'effort, c'est déjà de vous prendre dans ma voiture avec votre sac à merde. Oh, je vous en prie, restez poli. Titus a reçu une bien meilleure éducation que vous. Eh ben, allez parler de ça avec votre fils. Oh. Ou avec le psy, ou les deux, tiens. Mais vous savez très bien que mon fils sait exactement ce que je pense de vous. Même feu, son pauvre père, savait que votre mariage ne concernait que l'héritage. Elle bave. Je vous demande pardon ? Mais votre bestiole, là, elle bave à l'intérieur de ma voiture. Et vous, vous transpirez au point de coller au siège. Ça n'a pas l'air de vous déranger plus que cela. Je peux pas juste passer au vert, ce putain de feu. Oh, et impatiente en plus de tout le reste. Vous devriez prendre exemple sur mon bébé d'amour. Hmm ? Il est si sage et si serein, mon bébé d'amour. Heureusement, il ne se rend pas compte que vous êtes un vrai danger au volant. À la prochaine remarque, vous finissez à pied. Voyez quand vous voulez. Vous ne décrochez toujours pas ? C'est inouï d'être d'une telle incorrection. Pas quand je suis en train de conduire, non. Mais si ça se trouve, c'est urgent. Non, là, croyez-moi, l'urgence, c'est vraiment de vous déposer. Vous savez, Marie, je n'ai absolument rien contre vous. Évidemment, je ne comprendrai jamais le choix de mon fils, mais je suis intimement persuadée qu'un jour ou l'autre, il ouvrira les yeux. Mais je n'ai rien contre vous, hein, rien du tout. À part peut-être... Ta gueule ! Eh bien voilà, Marie. On y arrive, hein. Montrez-moi votre vraie nature. Ça suffit. Fille, sortez de ma voiture. Sortez, dégagez-vous et votre pustule sur patte, là. Foutez le camp. Et bien nous partons. Vous doutez bien que votre réaction ne sera pas sans conséquence, Marie. Lorsque mon fils prendra connaissance de votre dérapage non contrôlé, j'ai peine à croire que vous puissiez rejoindre le lit conjugal. Viens, mon Titus. Marie, réponds-moi, ça me fait pas rire, Marie. Marie.